ning 21. sajandi õpetaja kompetentsidest ehk siis kutsestandardist räägib meile Varje Tipp Pärnumaa Kutsehariduskeskusest. Ja kui Varje taustast natukene rääkida, siis tiigrihüpped kõik mäletame. Kui Varje käest küsisin, et ta natukene iseloomustaks enda IT tausta, siis ta ütles, et kõik saigi alguse selle tiigrihüppega. Ja siis algas panustamine Eesti haridustehnoloogia maastikul ning peamiselt tegeleb Varje siis erinevate meetodite väljamõtlemisega, kuidas IT-vahendeid õppeprotsessi rakendada. Ja täna on hästi mitmel korral läbi kõlanud, et IT-vahendid, tehnilised võimalused ei ole eesmärk omaette, vaid pigem on nende võimaluste ära kasutamine, et missugused meetodid on need, mida me tahame kasutada ja kuidas siis IT-vahendid aitavad seda saavutada. Aga enne kui ma annan sõna Varjele, kuulame taas korda, mida siis arvatakse, mida see täiskasvanud inimene seal nutiseadmetes teeb. Vaatavad Facebooki, helistavad, kirjutavad teistele. Tööd. Kujundavad. Töötavad näiteks telefonist, helistavad oma sõpradele ja siis saadavad meile. On internetis. Teevad tööd. Helistavad. Saadavad Facebookis. Tere ka minu poolt, ka uus kogemus, et kuidas ma selle puldiga siin toime tulen, et varem ei ole siin saalis nii esinenud. Ja minu pealkiri on siis, et digipädevus on 21. sajandi õpetaja läbiv kompetents kutsestandardis. Ehk siis hiljuti ühel konverentsil viibides oli üks väga hea ettekanne, kus öeldi, et milleks me peame kõik selle uuega kaasa minema, et kui me õpetame 21. sajandi tuleviku inimesi, et siis me ei saa kasutada 20. sajandi vahendeid ja meetodeid, et see on meie jaoks kui õpetajate jaoks väga suur väljakutse. Ja oma ettekandes siis keskendun siis sellistele teemadele, et õpetajate haridustehnoloogilised pädevused, mis milleks, kuidas, et proovin neid teemasid natukene avada, kuigi neid on päris palju juba siin täna käsitletud. Ja õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste seos õpetaja kutsestandardiga, et ma ei ole vahepeal siin e-didaktikumiga kokku puutunud, et mul oli hea kuulda, et on seotud ka kutsestandardiga, et tasuks uurimist, et sellepärast ongi tore käia vahepeal erinevatel seminaaridel ja koolitustelt, et saada teada seda informatsiooni, mis meil täna siin Eestis on. Ja minu ettekanne annab ka siis ülevaate sellest, et millised haridustehnoloogiliste pädevuste mudelid on olemas, mida siis täna õpetajalt oodatakse. Ja pisut käsitlen ka seda, et õpilaste digipädevuste seos õpetajate haridustehnoloogiliste pädevustega, et kui me täna neid uusi digioskuseid, mida me eeldame või ootame, mis õpilastel on, et siis peaksid meil endal ka need olemas olema. Ja võimalused õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste hindamiseks ja arendamiseks. Et püüan siis neid teemasid siin natukene lahti rääkida. Mulle väga meeldis siin alguses, kui öeldi, et pädevus ja kompetents, et leppige nüüd lõpuks kokku. Et see on tõepoolest siin Eesti haridusmaastikul olnud nii, et erinevad koolkonnad räägivad nagu erinevad keelt ja osa kasutavad siis kompetents, osa pädevus. Et tegelikult tähtsam vast on see, et lepitakse kokku, et me üht viisi saame aru, mis selle all on mõeldud. Ja mina räägin siis pädevustest kui
integreeritud kogum töötaja omadustest, teadmus, oskused, hoiakud, kogemused, sotsiaalne kapital, mis aitab siis sooritada teatud ametikoha kontekstis ette tulevaid tööülesandeid ja võrrelda soorituse taset ka teiste töötajate omadega. Ehk siis, kui ma räägin haridustehnoloogilistest pädevustest, siis ma toetun sellele mõiste definitsioonile. Vahel mulle tundub, et see on nagu miljoni dollari küsimus, et milleks mulle need haridustehnoloogilised pädevused, et ma saan ju väga hästi hakkama, ma olen siiamaani saanud hästi hakkama, kasutan ikka tahvlit, kasutan kriiti, vanad meetodid. Ja siis aegajalt tuleb haridustehnoloogidel siis selgitada, et miks need on vajalikud. Ja ma arvan, et ma siin oma ettekandes natukene püüan siis seda teemat veel avada, et kui ka teie koolis on selliseid õpetajaid või kui te ise natukene veel kahtlete, et ma olen väga kompetentne õpetaja, et milleks mul need haridustehnoloogilised pädevused veel. Siia alla on mul toodud selline väikses kirjas küll, aga link, et on olemas siis elukestva õppe strateegias digipöörde programm, mida me siis Eesti haridustöötajatena peame ellu viima. Ehk siis see on esimene vastus kindlasti sellele küsimusele, et milleks. Ja teine siis see, et kui me õpetame siin 21. sajandi inimesi, et siis me peame lähtuma siis ka nendest pädevustest ja kompetentsidest. Ja võib-olla see pilt ilmestab kõige enam seda, et miks mul peaksid olema siis need haridustehnoloogilised pädevused, et tänane digimaailm, digiajastu, kus me elame, on väga kirju ja selleks, et selles maailmas ja õpetamisega toime tulla, siis ma peaksin teadma ja tundma ka selle sisu. Et õigel ajal õigeid asju teha, õigeid valikuid teha, olla efektiivsem, nagu Maarjo siin ütles, ja et mitte jalgratast leiutada, siis mida rohkem mul neid pädevusi on, siis seda paremini ma kindlasti toime tulen. Ja oskan siis oma õppetöösse siis integreerida seda. Ja kindlasti üks eesmärk on siis see, et õpilased, keda me siis õpetame, et neil ei oleks tõepoolest igav, et me kasutame just seda, mida nemad on harjunud kasutama ja oskame siis õigel ajal õiges kohas ja oskuslikult neid kasutada. Eks meile meeldivad ikka sellised positiivsed õppijad. Kui nüüd rääkida eesmärkidest, siis siin on läbi kõlanud nüüd jälle mitu mõistet, et üks on digipädevused ja teine on haridustehnoloogilised pädevused. Ja siin ma tõmbaksin ka väikese sellise joone vahele, et haridustehnoloogilised pädevuste sisu on see, mis rohkem keskendub pedagoogikale ja metoodikale, kuidas erinevad digitehnoloogiad siis õppeprotsessis rakendada ja kasutada. Ja teine on siis need digipädevused, millest siin on räägitud. Tiik Komp on siin läbi käinud, et on välja töötatud siis elanikkonna digipädevused, ehk milline siis tänane digikodanik peab olema, et elus hakkama saada ja toime tulla, et siis teine, mida me peame siis siin arendama, on siis need üldised digioskused, digipädevused. Ja esimene siis keskendub sellele, et mu õppetöö oleks uudne, oleks innovaatiline, oleks efektiivne, oleks kaasaegne, et selleks on mul vaja siis haridustehnoloogilisi pädevusi. Digioskuseid, mida ma pean siis õppekavadesse lõimima, et õpilaste digioskused areneksid, toon võib-olla paar näidet elust endast, et me eeldame, et õpilastel on need olemas, et neil on need erinevad vahendid küll olemas, et nad oskavad ka neid kasutada ja rakendada, siis paraku vahel me eksime. Et üks selline näide, et kui meie õpilased läksid Erasmus Plus programmiga õpirändesse, siis tuli neil lennujaamas tšekkida oma piletid, siis helistasid nad projekti juhile, et kuidas ma seda teen. Et see pani nagu mind
mõtlema, kui projektijuht rääkis, et tegelikult see ongi see, et mida me peame siis lõimima õppeprotsessi, et need digioskused areneksid, et täna tõepoolest, kui me liigume kusagil ringi, on meil need digioskuseid vaja. Ja kui me eeldame, et õpilane neid teab ja oskab, siis me kahjuks vahel eksime. Ja ise tunnetasin seda kodanikuna, et kui siin Tallinnas tulid need rohelised kaardid, siis ma tõepoolest esimest korda pabistasin, kui ma Tallinnasse tulin, mitte ma ei tulnud esimest korda Tallinnasse, aga et kuidas ma nüüd, kust ma selle pileti saan ja kuidas ma teda laen ja kuidas ta ikka töötab ja see oli ju elementaarne selline digioskus, mis mul pidi siis kodanikuna olema, et ma saaksin siis Tallinna linnaliini bussis sõita, nii et ma trahve ei saaks. Ja neid näiteid võib tuua väga palju, et kõik need äppidega parkimised ja nii edasi. Või kui me kasvatame õppijaid tulevikuks ette, et nad saaksid väga kenasti hakkama ka töömaailmas, et täna ei ole enam oluline see, et ma, kui ma tööd teen, et me kõik elame ja oleme ühes riigis ja ühes kontoris töötame, et üks võib olla siis Ameerikas, teine Hispaanias, kolmas Eestis ja me saame väga hästi teha siis ka tööturul toimetada. Ja see oskus on väga oluline digioskus, ehk siis digitaalne koostööoskus kasutades digivahendeid. Ja see on üks väga keeruline ülesanne minu mõelest meie õppijatele, et kui õppetöös kasutada nendega erinevaid koostöövahendeid, et teetegi koos midagi, lahendate probleem ülesandeid, teete iseseisvaid töid ühiselt mingite digivahendite abil, siis see on üks keerulisemaid asju neil. Kuigi tulevikus võib see tulla nendel väga kasuks tööelus. Ehk siis see ongi kaks sellist eesmärki õpetaja jaoks, et üks on siis see, et tal peavad olema need haridustehnoloogilised pädevused, ehk siis kuidas siduda haridust ja tehnoloogiat ja teine siis digikodanikuks olemine, ehk siis kuidas kasvatada seda, selles õpilases seda digikodanikuks olemist ja arendada siis neid digioskuseid lõimitult läbi erinevate õppeülesannete. Milleks õpetaja vajab siis täna haridustehnoloogilisi pädevusi, et olete minuga nõus, et õppetöö planeerimiseks, kavandamiseks ja ettevalmistamiseks, et kes teeb siis oma õppekava, tunnikava, õppematerjali, digitaalset õppematerjali ja nii edasi, et tal on vaja siis nii haridust metoodilist, pedagoogilist poolt kui siis tehnoloogilise poole tundmist. Siis kaks järgnevat punkti on mul tehtud teise värviga, et minu mõelest need on väga olulised, et kuidas siis oskuslikult klassiruumis kasutada erinevaid digivõimalusi õppetöö läbiviimiseks ja õppetöö juhendamiseks. Et kui me räägime muutunud õpikäsitusest, siis see eeldab seda, et me paneme õpilased rohkem ise otsima, ise vastutama, kujundama nendest ennast juhtivaid õppijaid. Me ei anna neile ette valmis lahendusi, et nad mõtestatult töötaksid, nad ise peavad jõudma nende tulemusteni, peavad olema loovad. Ja see eeldab ka natukene õpetajal teissugust lähenemist ja tõepoolest haridustehnoloogilisi pädevusi, et ta tuleks sellise tunni ettevalmistumisega toime. Meil räägitakse väga palju siin Eestis muutunud õpikäsitusest, kuid ei räägita sellest, kuidas sellega muutub õpetaja tööaeg. Kui ma tahan rakendada muutunud õpikäsitust, siis ma julgen väita pedagoogina, et minu tööaeg selle ettevalmistumisega kahekordistub. Ehk siis ma naudin küll seda tundi, panen õpilased tegutsema, juhendan neid seal, aga eeltöö on mul kõik väga põhjalik tehtud, et see toimiks nii. Ja see on minu mõelest küsimus, millest ei ole väga palju räägitud, et me tahame küll muudatust saada metoodilises lähenemises, aga see toob kaasa ka paraku õppetöö korralduses ja õpetaja aja planeerimises ka päris suure muudatuse, et ta õnnestuks. Ja neljas siis, et tööalaselt, ehk siis tööalaselt vajab ta ka neid pädevusi suhtlemiseks, e-päeviku täitmiseks, töö- ja tunnikavade tegemiseks ja nii edasi. Et jagan nüüd nagu nelja blokki. Kui nüüd rääkida õpetaja kutsestandardist, siis
tänaseks on välja töötatud siis lasteaiaõpetaja, õpetaja ja kutseõpetaja kutsestandard, kus on siis läbivalt sees üks läbiv pädevus, siis ehk siis haridustehnoloogiline pädevus, et läbi nende siis erinevate tööosade ta peab siis tõendama, et tal on siis see haridustehnoloogiline pädevus siiski olemus, kui ta oma õppetööd planeerib, kuidas ta planeerib, et ta kasutab siis kaasaegseid metoodikaid, vahendeid, võimalusi. Ja Eestis on siis kutsestandardites läbivalt võetud siis aluseks ISTE õpetajate haridustehnoloogilised pädevused, mis on siis ameeriklaste poolt loodud ja minu mäletamist mööda on juba üle 10 aasta kindlasti nendega tegeletud ja kui võrrelda neid erinevaid õpetajate haridustehnoloogilisi pädevusmudeleid siin maailmas, siis ma arvan, et see on üks paremini arendatud pädevusmudel, mida siis pedagoogikas ja siis koolis aluseks võtta. Ja ISTE siis arendab õppimist ja õpetamist läbi uuendusliku ning tõhusa tehnoloogia kasutamise ja ISTEL on välja töötatud õppijate mudel, õpetajate mudel, haridusvaldkonna administratiivtöötajate mudel, ehk siis võib-olla meil siia alla kuuluvad õpetajad või õppalejuhatajad, õppejuhid, direktorid, arvutiteaduste õpetajate ja coachide juhendajate mudel on välja töötatud. Meie siin Eestis kasutasime kuni siia maani õppijatel samamoodi ISTE haridustehnoloogilist või seda digipädevusmudelit, aga kui Euroopas loodi see digikomp, mudel, siis nagu Urve siin rääkis, et on nüüd õppijate mudel ühendatud sellega, sest digikomp eeldab, et igal kodanikul, Euroopa kodanikul on olemas need digioskused, mis seal digikompis on ja sellepärast oli ka mõttekas loomulikult võtta aluseks siis õppijate puhul siis see digikomp mudel. Õpetajad on jäänud siin Eestis ikkagi selle ISTE juurde, kuna see on seotud siis ka õpetaja kutsestandardiga. Nii, ja siin on siis selline väike selline ülevaade erinevatest nendest standarditest, et Eesti on hästi tore mudelite, kabelite ja standardite riik, ma peaksin ütlema, et kui vaadata siis, mis on kõik igal pool erinevates projektides välja töötatud, siis neid on tõesti väga palju ja kui ma koolis nende peale satuksin ja ei oleks nagu nende sisuga kursis, siis ma oleks suures segaduses, et mis asja seal on seal on veel see, et mille ma siis nüüd aluseks võtan. Et mina julgen nüüd nagu soovitada, kuna kutsestandardis on siis ISTEga seotud, et lähtuda siis õpetajate arendamisel siis kõigepealt siis, et võtta aluseks siis õpetaja kutsestandard, kuna seal on siis õpetajate haridustehnoloogiline pädevust läbiv kompetents ja seega siis ISTE ja siis õpetaja kutsestandard võiksid olla need must be, mis siis koolis aluseks võtta. Ja siin on nüüd näha, et õpetaja kutsestandard, ehk siis lasteaia õpetaja kutsestandard, mis on siis 6. tase, siis õpetajad üldhariduskoolides on siis 7. tase, ja vanemõpetaja, et seal on 2 7. taset ja 8. tase, ehk siis meisterõpetaja. Ja kutsekoolide kutseõpetajatel on siis kutsestandardis 5., 6. ja 7. tase, et väga kirju maastik. Ja kui siin nüüd vaadata nagu neid tööosasid, siis need lähevad ka järjest kasvavad, et kutseõpetaja, kellel on kõige madalam tase, peab olema kõige rohkem tööosasid siis täidetud, et seda on nagu väga huvitav nagu analüüsida. Ja mina analüüsisin nagu selle mõttega, et kui nüüd haridustehnoloogiliste pädevustega nad oma vahel siduda, et millised on siis nagu kattuvad, et kuna haridustehnoloogilised pädevused on mõeldud kõikidele haridustasemetega õpetajatele, et kas siis kutsestandardis on ka need tööosad ühed ja samad, siis
värvidega on siis nagu eristatud, et üldjuhul nagu on, et lasteaiaõpetajal ja üldhariduskooli õpetajal on siis õpi- ja õpetamistegevuse kavandamine ja siis kutsehariduses on nagu õppeprotsessi planeerimine, et selline nagu laiem tööosa. Ja siis õpikeskkonna kujundamine on sama kõigil, õppimise ja arengu toetamine on sama, refleksioon ja professionaalne enesearendamine on sama, aga siin jälle, et see nõustamise osa kasvab, et siin lasteaias me kuulsime, et nõustatakse lapsevanemaid, õpetajad üldhariduskoolis samamoodi nõustavad ja on mentorid, ehk siis see mentorlos ja kutsekoolis on toodud juurde ka siis kolleegide toetamine, et mitte ainult nõustamine ja mentorlus, vaid siis ka kolleegide siis toetamine, õpetamine, juhendamine, koolitamine ja nii edasi. Ja siin all on siis toodud ära siis õpetaja haridustehnoloogilised pädevused ISTE standardist. Ehk siis need pädevusblokid on siis õppijate innustamine ja nende loovuse arendamine, et mis väga ISTE puhul meeldibki, et õpetaja saab tõendada oma haridustehnoloogilisi pädevusi siin esimese bloki juures läbi õpilaste tööde. Et mitte see, mis mina teen, vaid see, et ma tõendan, et mul see on olemas, siis ma peangi mõne õpilase töö tooma siia nagu tõendusmaterjaliks, et ma olen seda teinud. Et see on nagu üks ISTE tugevus. Ja mis ma siin nagu ühisosa leidsin, et see esimesed kolm on põhimõtteliselt see õpi- ja õpetamistegevuse kavandamise punktide alla lähevad. Digiühiskonnas kodanikuna käitumine on siis... on see turvalisus, et see õpetaja kutse standardis kindlasti kusagil on sisse peidetud ära ja siis see kutsealane areng ja eestvedamine, ehk siis see õpetaja professionaalsus on siis see viies blokk, mis kattub siis nagu nende kõigiga. Et kui õpetaja arengust rääkida, et siis peaks nagu vaatama tervikpilti. Ja siin on mul toodud nüüd ära siis, kui õpilaste digioskuste tabelis oli siis ka viis teemavaldkonda, siis õpetajatel on samamoodi viis. Ja see esimene ongi siis, nagu ma juba mainisin, on siis mõeldud siis innovatsiooni ja loovuse arendamisele ja see blok siis keskendub tõepoolest nagu õppijale, et õpetajad kasutavad oma pedagoogilisi ainealaseid teadmisi ja digivahendeid, et arendada õppijate õppioskusi, loovust ja innovatsiooni nii õpperuumis kui ka virtuaalsetes keskkondades. Teine pädevuste blokk on siis digiajastule kohaste õpetamis- ja hindamisvõtete arendamine. Õpetaja kavandab, arendab ja analüüsib õppeprotsessi ning õppetulemuste hindamisviise digivahendite abil taotledes õppijate digipädevuste saavutamist ja selle pädevusbloki all on väga olulisel kohal siis erinevad hindamisvõtted ja meetodid, ehk siis enesekontrolli testid, et õppija saab ennast ise siis kontrollida, millal tahab, kui palju tahab, et ei pea hindama, siis võib kasutada erinevaid hindamismudeleid, digitaalseid hindamismudeleid, et kujundavat hindamist rakendada. Ja see keskendub siis sellele, et kas õpetaja oskab neid digivahendeid ja võimalusi ära kasutada, et eesmärk ei ole ju anda halbu hindeid koolis, vaid eesmärk on see, et õpilane teadmised omandaks ja siin tõesti digivahendid nagu toetavad, et ma ei pea kogu aeg tegema kontrolltööd, tunnikontrolli, vaid pigem ma pean lähtuma nii, et leidma need nõrgad kohad, mis on ja siis arendama neid edasi, et hindamine ei ole iseenesest eesmärk ja see just toetab seda uut lähenemist ka hindamisele need haridustehnoloogilised pädevused. See, kui ma ühesõnaga võtaks kokku, see kolmas on siis õppeprotsess, ehk siis õppeprotsess digiajastul, õpetaja eeskuju digiajastu töö õppimiskultuuri kandjana, et kui kogenud on ta ise, siis nii kogenud on ka ta valikuid tegema ja rakendama seda. Ja siin on siis toodud ära need pädevused, mis siis selle pädevusbloki all siis
kajastatud on, et kogun, analüüsin, hindan infot digivahendite abil ning kasutun kogutud uurimustegevusse ja õppimise toetamiseks. Et see on ka väga oluline, et õpetaja suudaks digitaalseid vahendeid kasutades ennast analüüsida. See on ka tema enda töö väga oluline instrument ja kui ta ise oskab seda analüüsida digivahendeid kasutades, siis kindlasti rakendab ta seda ka oma töös õppijatega. Et analüüsi oskuse arendamine on üks väga oluline ja see kompetents on siis oluline just neljanda taseme õppijate jaoks, need, kes just keskkoolis ja põhikooli järgseid õppijaid õpetavad. Neljas blokk on siis digiühiskonnas kodanikuna käitumine, siin on siis autoriõigused ja turvalisus, kahe sõnaga võib-olla öeldud, et eetiliselt siis käitub, tunneb seadusandlust. Seda ei peeta väga oluliseks minu mõelest millegi pärast, et need autoriõigused kuidagi ikkagi jäävad väga niimoodi kahe silma vahele, et seda tõepoolest tuleb õppijates nagu rõhutada, et kui sa midagi kasutad, siis sa viitad iga pilt, mis sa võtad, foto, et ta oleks ikkagi sellega kursis ja need samad digioskused olid ka nii digikodanikuks olemise seal DIGCOMP mudelis täiesti olemas. Ja viies on siis kutsealane areng ja eestvedamine, et see keskendub siis õpetaja professionaalsele arengule, et õpetajad parandavad pidevalt kutseoskusi, et eeskujuks elukestvas õppes osalemisel ning on organisatsioonis ja professionaalses kogukonnas digivahendite kasutamise eestvedajad. Ja seda pädevusmudelit sai siin viimasel ajal ümber vaadatud ja üheks oluliseks siis märksõnaks saigi siia sisse pandud see, et panustab elukestva õppestrateegia rakendamisse oma organisatsioonis ja kogukonnas, kuna elukestva õppestrateegias on siis kolm olulist eesmärki, mis on just nende digivahenditega ja haridustehnoloogiaga seotud, on siis esimene see muutunud õpikäsitus, teine pädevad ja motiveeritud õpetajad, töötajad ja kolmas või neljas eesmärk on siis digipööre. Nii et siin on selles haridustehnoloogiliste pädevuste blokis sisse sees, et ta peaks sellele siis tähelepanu juhtima. Ja selleks, et sellest iste pädevustest saaks selline tööriist, on välja töötatud siis õpetajate jaoks pädevuste hindamismudel, et see on võimalus, mitte kohustus, vaid et õpetajal on siis hea vaadata, et kus ma täna olen ja mis minult oodatakse kui 21. sajandi õpetajalt, et kus suunas ma võiksin liikuda, mis on meie kooli prioriteedid, mis ma sean endale siis eesmärgiks, et see mudel aitab nagu paigutada mind täna, et kus ma täna olen ja kuhu ma siis liigun. Et selle jaoks on siis HITSA poolt välja töötatud haridustehnoloogiliste pädevuste hindamismudel. Ja siin on mul tehtud üks kuvapilt sellest vanast mudelist, ehk siis tehti väikene uuring selle vana mudeli kohta, et kui palju seda kasutatakse ja kas ta on arusaadav. Ja siin tulid välja mõned kitsaskohad, mis võeti siis aluseks uue mudeli välja töötamiseks. Et üks oli see, et toodi välja, et ei pea olema viie tasemeline, et piisab täiesti kolmest tasemest, et mida lihtsam on ja lihtsamini loetav, et siis õpetajal on kergem. Ja siin eelpool kõnelejate tuli ka välja see, et tegelikult õpetajad väga palju teevad, aga kui nad ennast peavad analüüsima või analüüsi koostama, et iga õpetaju käib teatavasti arenguvestlustel, siis nad neid asju teevad, aga nad ei oska analüüsida, et siis need mudelid on väga heaks abiks, et vaatad, aha, aga ma teen ju seda ka, loomulikult ma kirjutan selle ka juurde ja ma räägin sellest, mida ma teen. Et enese analüüsiks on need mudelid ka väga head. Ja nüüd see uus mudel, mis on välja töötatud, siis on kolmetasemeline, on siis A-tase, B-tase ja C-tase, ehk siis alustaja. Ma oskan selgitada, mis see on ja olen ka katsetanud oma töös. B on tegija, see on saanud mulle omaseks ja harjumuspäraseks ja C on
eestvedaja, olen sellel alal koolitus, arendus ja või teadustegevuses eestvedajaks nii oma koolis kui väljaspool kooli. Ja kui arvata, et kui ennem oli see 5 taset, et siis öeldi, et liiga palju on, kuigi oli hästi kenasti lahti seletatud ja et oli näha see areng seal, et kuidas edasi liikuda. Kui see ära võeti, siis võtsime jälle gruppi õpetajaid ja küsisime, et tagasisidet, siis seal öeldi, et aga ei saa ikka päris hästi aru, mida on mõeldud seal, et edendan digivahendite toel õppijate loovust ja innovaatilist mõtlemist ja leidlikust. Nii et ikkagi tuli siis neid tekste sinna juurde kirjutada, et paremini siis mõistaksid, mida seal all on siis mõeldud. Aga see on siis, kes tahab lugeda, see loeb ja kes ei taha lugeda, siis see ei loe. Ja selline mudel on siis valmis, mis peaks olema siis abiks, et õpetaja saab siis märkida, kus ta täna on ja kuhu ta liigub. Ja see ei tähenda üldse seda, et kõik peaksid olema C-tasemel. Minu mõelest väga hea oleks, kui meil oleks siis Eestis õpetajad, kes on B-tasemel kuskil 70% ja siis või 80% ja siis C-tasemel võiks olla siis 20%. Et kuidas need protsendid jagunevad, et eks on siin näha ja see ei ole nagu oma eesmärk on see, et õigel ajal õigeid asju teha. Ja natuke oli siin juttu ka sellest erinevatest, et palju mudeleid on, et on olemas ka siis tõlgitud ära Mentep mudel Eestis ja selle projekti eesmärgiks on aastaks 2017 välja tulla üleeuroopalise online tööriistaga, et koolid siiski ootavad seda, et kui meil on tehnoloogia olemas, et siis on mul selle abil ka lihtsam ennast hinnata ja jälgida, et ma ei pea siis paperkandjal kõiki tegema. Ja on siis tulemas selline online tööriist. Ehk siis see on Mentep mudel ja selle lähenemine on siis selline olnud, et uustulnuk, algaja, toimetulev, vilunud ja ekspert. Ja siin on jälle 5 taset. See on ka internetis kättesaadav. Ja siin on need valdkonnad natukene teistsugused jälle, teine lähenemine on siis, esimene valdkond on digitaalne pedagoogika, et kui iste mudelis oli siis esimene blokk keskendus siis õppijale, et läbi õppija saab õpetaja tõendada oma neid haridustehnoloogilisi pädevusi, siis siin on jälle teine lähenemine. Mul on väga hea meel, et Marge tõi ära, et me kasvatame siin Z-põlvkonna õppijaid ja mul on pandud siin üks video, ka need ettekanded lähevad üles, et soovitan vaadata seda videot, et Tiina Saar Veelma rääkis siis XX hariduskonverentsil, tegi väga hea ettekande sellest, et erinevate põlvkondade inimestest ja õppijatest ja haridusest ja tööturul. Ja soovitan vaadata, see pani väga sügavalt mõtlema. Ja kui siin on käinud mitu korda läbi, et õpilased on nii nuti ja tahvelarvutite usku ja mis iganes, siis ühel viimasel koolitusel, kus ma olin koolitajana, siis esitati üks selline küsimus, et noh, et samamoodi, et noh, mis te siin räägite kogu aeg, et meil on õpilased on kõik nutisõltlased. Siis ma algul mõtlesin, et jah, on nutisõltlased, esimene mõte oli. Ise ka vahel natukene. A siis mind jäi see küsimus kummitama. Ja siis ma mõtlesin, et ma ei saa olla vahendisõltlane, vaid ma pean olema selle tegevuse sõltlane, mis ma seal teen. Ehk siis ma hakkasin kohe mõtlema, mis ma ise teen, mis sõltlane siis mina olen. Ja see on selline huvitav uurimus küsimus minu mõelest, et mind täitsa huvitab, mis siis õpilased teevad. Me eeldame, et nad on jah, võrgustikus. Me eeldame, et nad teevad pilte, selfisid võib-olla. Videoid siin tuli välja, Saarema õpilased ütlesid, et teevad videot, et see, mis neid köidab, huvitab, vaatavad neid. Aga tegelikult me väga palju ei tea ja kui ma mõtlesin enda peale, et miks ma kasutan siis nutivahendit või digivahendit, siis tuleb tunnistada, et kas siis vanamoeline, et ma otsin sealt tõepoolest sellist olulist informatsiooni, mida siis töös kasutada, artikleid, vahendeid, võimalusi, erinevaid koolitusmaterjale, et mida iganes. Ja natukene siis ka suhtlen ja siis vahel teen ka pilte, miks mitte.
et see on , oleks nagu hea küsimus , et mis sõltlased me tegelikult siis oleme , et kas me oleme siis nutisõltlased või tegelikult mis sõltlased ? ja ma olen võrrelnud ära ka siis õpilaste digipädevuste mudeli õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste mudeliga just selle mõttega , et me räägime kogu aeg õpetajate haridustehnoloogilistest pädevustest , aga kui me peame siis kasutama ja kasvatama või õpetama neid õpilasi , kellel siis arendada neid digioskuseid tänapäevaseid , siis õpetajal peaksid olema ka ju õppijate digioskused või need digipädevused olemas . ehk siis need samad , mis siin välja toodi , need viis pädevusvaldkonda , et info , digitaalse info äratundmine , leidmine , väljaotsimine , talletamine , kommunikatsioon , sisu loomine , et kuidas ma ikka saan õpetada , kui ma ise seda ei oska , eks ju , et eelkõige peavad mul endal samamoodi need pädevused olemas olema , ehk siis nii haridustehnoloogilised , see pedagoogiline pool ja siis digikodanikuks olemine , ehk siis digioskuste pool . ja need põhimõtteliselt on suht ära kaetud , et võib-olla kõige nõrgem koht oligi siin just siin räägiti , et see programmeerimise oskus , et õpetajate haridustehnoloogiliste pädevustest ei tule nii välja , et õpetaja peab oskama programmeerida . Küll aga kui nüüd kooli kontekstis vaadata , siis kõik ei pea olema tugevad just selles valdkonnas , vaid koolis tulebki õppekavati siis ära jagada , mida siis keegi õpetab . õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste hindamine ja arendamine , et kuidas see võiks käia , eks iga kool leiab siis oma viisi ja iga inimene oma viisi , aga võib-olla ma ise siis toon mõned näited siin , mida meie oma koolis oleme rakendanud ja katsetanud . ehk siis kõige olulisem on see , et ma ikka iseennast hindan , kus ma olen ja kuhu ma tahan liikuda , et see on võib-olla ideaalne variant . mida saab siis teha siis digitaalse arengumapi kaudu , mis peale minu ettekannet siis lähemalt tutvustatakse . Siis kindlasti tuleb ka rahuloluküsitluste kaudu , kui koolides viiakse neid läbi nii lapsevanemate kui siis õpilaste küsitlusi , et siis võiks olla mõni küsimus ka sees digioskuste kohta , õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste kohta , et see on hea koht nagu peeglisse vaadata , et kas me liigume õigel teel ja kus on meil need kitsaskohad . Siis kindlasti juhi hinnangud , ehk siis need arenguvestlused , mille kaudu siis vesteldakse ja leitakse , mis on hästi , mis vajab veel arendamist , ja nagu ma nimetasin , siis ka selle digitaalse arengumapi kaudu . ja mina olen siis kasutanud ühte sellist näidet ja idee ma saingi Marge käest , et ühel haridustehnoloogide seminaril , et väga hea on kaardistada , et kui me oleme oma koolis kokku leppinud , et mis meil on selle aasta eesmärgid ja mida , mis meil on fookuses , et siis kas meie õpetajad on valmis siis seda eesmärki ellu viima , ehk siis soovitan ära kaardistada siis personali haridustehnoloogilised pädevused , et see on päris huvitav pilt , mis siit tuleb  ja siin on lihtsalt mul toodud siis näide , nimed on siin muudetud , et kui Google vahendiga siis see küsitlus läbi viia , siis saab kenasti Excelisse kanda need tulemused , mis siis vormi täites saame , saab võtta kenasti kohe keskmised ja meil tulevad siis kohe välja nagu koolivaade , et milline meil see koolivaade on , et mis on nagu õpetajate hinnangul väga hästi arenenud ja mis on nagu vähem arenenud ja väga hea sisend siis sisekoolitusteks , õpetajakoolitustele saatmiseks , et kui siin oli näha , et saan vaadata ka igat siis õpetajat eraldi , et see ei ole mingi kontrollimehhanism , vaid see on just , et arengute planeerimiseks . ja seal Excelis saab võtta siis välja ka teha radardiagrammi , et igaühe andmed on seal sees olemas ja minu meelest , mina olen üldse väga visuaalne inimene , et väga hea on vaadata , et mis pool mul on nagu juba väga arenenud ja mis on nagu niisugune natukene nõrgem , et tuleb selgelt välja see lilleke , et tore , kui te selleks
ringiks üks hetkel siis saab. Ja selle meetodiga saab väga kenasti siis sellist väikest uurimust läbi viia ja oma analüüsioskust ka arendada. Ja miks mitte siis lihtsate vahenditega oma õppijatega seda rakendada. Ja on tulemas siis HITSA poolt ka konkursi veebis ja e-kursuste konkursi ja veebis on tulemas ka siis selline tööriist, mis siis on nendel haridustehnoloogilistel pädevustel, mis ma siin kirjeldasin, iste omad sinna laetud ja õpetaja saab siis ka ise hinnata. Ja siin selle töörühmaga me arutasime, et kui muidu on seal kolm taset, et äkki peab olema ikkagi ka mitte kasutajad, võib olla ka selline juhus, et mõni ei kasuta, et siis vastamisel oleks see võimalus olemas. Ja kuidas õpetajate arengut siis toetada? Et parima praktika jagamine, erinevates koostöövõrgustikes osalemine ja koolitused. Et kui ma siin juba jõudsin seda e-didaktikumi vaadata ja siin mul jäi kohe kõrvu, et igast asjast ju õpid märksõnadega, et seal on ka võrgustikud ja minu pettumuseks olid need võrgustikud kõik kinnised. Et kui me tahame üksteiselt õppida, et siis me peaksime olema rohkem avatud. Ja hea on tuua näiteks siin haridustehnoloogide võrgustiku veebilehekülg on avalik, kõik veebiseminarid on avalikud ja et selle valdkonna siis inimestega edasi areneda on tehtud meil Skype'i grupp, mis on juba sellest tiigrüppe ajast alustatud juba üle 6 aasta ehk juba ja mis on väga hea, et kui midagi ei oska, ei tea, siis suunad sinna küsimuse ja sul on kohe teada, et 2-3-4 minuti jooksul on sul vastus olemas, et kui võrgustikud hästi töötavad kasutades ära neid täna olemasolevaid vahendeid ja võimalusi, siis on õppimine väga mugav. Ja eks iga üks peab leidma siis oma tee ja ma arvan, et see miljoni dollari küsimusele vastus on olemas, et kas me tahame või taha, me oleme täna digiühiskonnas ja kas me tahame või taha, me peame nende asjadega toime tulema. Ja siin on ka üks link siis, et õpetajate haridustehnoloogilistele pädevustel selle 5 pädevusblokile on välja töötatud siis koolitusmoodulid, et esimene moodul see õppimine digiajastul näiteks on täpselt need samu pädevusi siis seal koolitatakse ja õpetajad peavad tegema igas moodulis iseseisva töö, mis annab kinnitust, et ta on siis mingil tasemel kindlasti need pädevused saavutanud või on siis oma tasemelt edasi liikunud. Nii et kellel on huvi, siis võib nendel koolitustel osaleda ja HITSA poole pöörduda. Ja nüüd lõpetuseks, sest mõned küsimused võib-olla tulevad ka, et sooviksin siis, et te võtaksite oma seadme välja ja päris huvitav oleks teada, et milline pädevusvaldkond, õpetajate haridustehnoloogiliste pädevusvaldkond on teie tugevus, mida te tunnete ennast, kus te tunnete kõige tugevamalt ennast. Ja te saate valida siis kaks siis valdkonda. Seal on see 5 seda valdkonda, millest ma rääkisin ja teie saate hääletada siis 2 valdkonna poolt, et siis me näeme selle auditooriumi siis digipädevuste tugevusi, et mis vallas siin kõige tugevamad on. Nii ja siis Triine, kuidas ma teen siit selle lahti, on ju? Mõni muu pädevus, jah? Neid on kindlasti. Ma praegu lähtusin konkreetselt siis jah, õpetajate haridustehnoloogilistest pädevustest.
Ja võib-olla kommentaariks siin, et tõepoolest ma ise ka vahel mõtlen, et see digi, et liiga palju, aga tegelikult see päris nii ei ole, et me peame pigem rohkem arendama selles suunas, et olla teadlikud, kus, mida, kui palju kasutada ja et me õpetajatena ei hakka ka jalgratast leiutama, vaid me teame, et need asjad on olemas, et me säästaksime ka oma aega. Et see on ikkagi teadmine, oskus, ehk siis see sama pädevus, et mul on see olemas ja ma oskan seda siis kasutada ja rakendada õigel ajal õiges kohas. Ja see Mentimeeter on ka tõepoolest väga hea hindamisvahend või meetod, et tunni keskel lihtsalt kasutada ära neid võimalusi, et täna on õpilastel nutitelefonid olemas, et kiiresti saada ülevaadet mõne teema kohta, et kuidas keegi siis aru sai, et kas teema on omandatud, ei pea selleks tunni kontrolli tegema, vaid kiire tagasiside ja annab kohe siis selle visuaalse ülevaate ja tagasiside, et ma ei pea midagi parandama, paljundama ja nii edasi, et see on selline kaasaegne lähenemine. Ja hetkel on siis vastanud 57 inimest ja on näha, et tõmbas ette, siis alguses oli küll see kolmas pädevuste blokk, oli esimesel kohal, et esimene, et mul on väga hea meel, et kas siin on enamus on õpetajaid. Et see on see blokk, mis on tõesti tihedalt õppijatega seotud ja see peakski olema kõige kõrgem. Ja see viimane pädevusblokk näitab, et on natukene tagasihoidlikum ja selleks ongi väga hea ja paslik siis järgmine ettekanne, mis just näitab seda, et kuidas seda poolt siis arendada. Nii. Ja mina siis tänan, et võib-olla on siis küsimusi. Minul on üks küsimus. Või tähendab, kas see ei tundu paradoksaalne, et digivahendid, mis on mõeldud elu lihtsustamiseks, sunnivad meid alates lasteaiast neid kasutama? Et kogu infotehnoloogia mõte on ju teha elu lihtsamaks, aga nüüd me mõtleme välisem programme, kuidas õpetajad kõik peavad õppima neid kasutama, kuidas lasteaias peab õppima neid kasutama. See kõik tundub selline hullumeelsus. Ma ei saanud päris hästi küsimusest aru, et peavad õppima kasutama. Ma veel kord tahan öelda, et me elame täna 21. sajandil ja me elame digiühiskonnas. Ja ma tõin ka näiteid, et kui ma tahan Tallinnas sõita bussiga, ma ei oska digipiletit kasutada, siis ma jään lihtsalt hätta oma eluga, et mul on seda vaja ja kui siin tuua lasteaia näide, et kunagi siin juba aastaid tagasi, üle 10 aasta tagasi, kui käis rääkimas Tasmaania ülikoolist üks õppejõud alati siin tiigrüppe konverentsidel ja ta ütles ka, et lasteaias neil on juba välja töötatud, tol ajal räägiti IKT oskused ja pädevused, mitte siis digiajastu ja haridustehnoloogia ja lasteaias oli toodud, et see sama näide, et see laste ja laps peab oskama helistada selle tehnoloogilise vahendiga, et kui midagi juhtub, et ta teab, kus ta võtab, millisele numbrile ta vajutab, et see on ka oluline tehnoloogiline oskus. Et ma üldse ei taha väita seda, et kõik on digi, vaid ma tahan öelda seda, et õigel ajal õiges kohas tuleb neid kasutada ja tõin ka minu mõelest siin näite selle Mentimeetri juures just selle, et ei pea paljundama, printima, kulutama aega nii palju, kui ma saan selle tehnoloogilise vahendiga väga kiiresti selle eesmärgi täidetud, mis mul oli. Ma tahan saada ülevaadet sellest suurest auditooriumist, mis on omandatud, mis ei ole. Et kuidas ma muidu teda ükshaaval teen, ma saan korraga seda teha. Kui bussipiletid on keeruline osta, siis on see teenuste pakkuja viga. Me ei pea õppima selgeks, me ei pea õppima kasutama kehvasti tehtud lahendusi. Et see on põhiprobleem. Kõik need lahendused on mingi tarkvara tootja või mingi digivahendi tootja lahendused. Kui need on keerulised, on see nende probleem. Tuleviku lahendused, kas te, ma võib-olla siis vastulauseks võiksime siin oponeerida, et kas teil meeldib käsitse pesu pesta või meeldib teil masinaga pesta, et me liigume see kogu aeg üha rohkem edasi selle oma maailmas selle arenguga tehnoloogia suunas, mugavuse suunas.
kas te, millist autot te soovite, kas te soovite autot, et kus on kõik erinevad tehnoloogilised lahendused sees, et täna sõitsin oma kolleegiga, mõtlesin, et miks see tuli siin, põleb siin paremal pool, ta ütleb, ta näitab, et kõrvalt hakkab auto mööda minema, üha rohkem on meil targemad masinad, üha rohkem on meil targemad vahendid, me tahame ise üha rohkem mugavusi, et me oleme ise selle tekitanud, et me ei ole siin, kes me siin saalis oleme selles süüdi, et see on kogu see ühiskond, kes nii liigub. Aga kui me ei hakka lapsest saadik teadlikult eesmärgi pääraselt seda õpetama, siis ühel hetkel, kui ta on 18-aastane, on ta 18 või 10-12 aastat elust maha jäänud. Väga tore. Mina olin ka õppinud, aga on ikka neid asju, mida ma ei oska ja vajab ikka õppimist paraku, et ma saaksin hakkama. Tahan minna reisile, et mitte siis maksta võib-olla oma reisi eest 3000 eurot. Kui ma olen hea digioskaja, siis võin oma reisi teha ära 300 euroga. Ma olen sellest kasu saanud ja see on minu oskus ja see on see tulemus, mida ma olen oma teadmisega saavutanud. Raha kokku hoidnud. Meil on alati vaja ka oponente, et selle suhtes väga head küsimused, hea. Aga võtame järgmise. Ja, aitäh, Varja. Ma küsiks sinu käest siuks küsimus, et kõigepealt esimene ülesanne sulle, et tule sellest raamistiku arendajast korreks välja ja positsioneerinast korreks lihtsa õpetaja rolli. Et kuidas sulle tundub, kas meil Eestis juba hetkel neid erinevaid raamistiku liiga palju ei ole? Absoluut. Et mis on, meil on iste, mis on õpetajatele, meil on T-Comp, mis on õpilastele, siis sa ise näitasid, meil on see Mente-projekt. Meil siis, on veel, ma kõike varsti ei näita. Tuleb võib-olla mingi muu asi. Kutsestandardid on ja, et kus kohast tekib, nagu, mis on nagu sinu seisukoht, et kas me peaksime tegelikult lähtuma ikkagi õpilasest ja võttes aluseks näiteks T-Comp, mis on nii-öelda õpilase keskselt, niimoodi, nagu sa ise ütlesid ka, T-Comp on ju ühiskonna tervikuna vaatenugest kokku pandud, et miks me toome siis sisse neid erinevad standardeid ja proovime siis neid kuidagi moodi ühildada, kui meil on olemas nii-öelda teadusuuringutele, erinevatele uuringutele kokku pandud T-Comp, millele tugineb meie õppekava, mida me üritame õpetajatele või seda vabandust õpilastele arendada ja miks me ei tee nagu nii pidi seda asja. Mis sinu nagu isiklik arvamus selle kohast on, miks asjad nii on? Ja kas me tuleb järgmine kord, kui tuleb uus võrgustik seminar, siis on juba 4-5 mudel juures, mida võiks veel näidata? Neid mudelid on tõesti väga palju ja ma kõiki siia ei toonud, et ma ühel koolitusel olen ka kõik need mudelid välja otsinud ja tõepoolest kahe käega pead kinni hoidnud ja miks ma just tõin, et kaks nagu välja, et ma tõingi nagu välja, et kutsestandard on see, mis on täna aluseks õpetaja või iga töötaja professioonile on välja töötatud kutsestandard. Ja kuna neid mudeleid on väga palju, siis kui ollakse koolis, siis ei tea, mida nagu kasutusele võtta. Et siis ma tõingi välja just selle iste sellepärast, et kuna see on integreeritud sinna kutsestandarditesse, et ta läbivalt peab nagu neid asju seal tõendama, aga tõendus ei ole nagu üks, vaid ma nagu tõin välja ka see kaks fookust. Et kui me täna õpetame, siis üks on see haridus ja tehnoloogia, et tulla toime õpetamisel, et ma oskan kasutada erinevad digitehnoloogiat õpetamisel oskuslikult. See on see haridustehnoloogiline pool. Teine pool on see T-Comp, on see digikodanikuks olemine. Ehk siis ma pean õppe ülesannetesse integreerima seda, et selliseid ülesandeid näiteks tegema projektõppe, et reis Maltale, mis see maksma läheb, kus sa piletid saad, mida sa kasutad, et see on see digikodanikuks olemine, et ma tulen seal toime. Et üks on see haridustehnoloogiline pool, haridustehnoloogilised pädevused, teine on T-Comp, see sõltub kutsest. Võib-olla on mingitel elektroonikaseadmete koostajatel ka oma konkreetsed veel oskused, mida nad peavad, kindlasti ongi. Et mis T-Comp ei kata ära, need on üldised. Aga kui professionaalset arengut vaadata, siis see haridustehnoloogiline pädevuste mudel toetab seda. Aga tõepoolest on neid mudeleid hästi palju, aga see ongi see valikute küsimus, kus me täna oleme. Just, aga kui, okei, ma olen nõus sellega, aga oled sa sellega nõus, et me seal sama T-Comp külge saame ehitada kogu selle haridustehnoloogia poole, sellepärast, et kui näiteks neid koolituse, mida mina teen, siis mina õpetangi tegelikult just seda, mida sa rõhutad, mis on haridustehnoloogi ülesanne, pakkuda nii-öelda õpetajale tuge, kuidas üht või teist asja metoodiliselt kasutada.
See tähendab seda, et me ei too seda terve hunniku nutitelefoni klassi, sellepärast, et nad on klassis, keegi vaatab, aha, vaata, kui tublik kasutavad, aga miks nad seda kasutavad, see nobody cares, nagu öeldakse. Mm-hmm. Et see on see nõus, aga et kas sa saad seda kinnitada või lükkad ümber selle, et tiikompi ei saaks nagu vaadata sellest perspektiivist, et me loobuksime näiteks hoopis istest ja jääksime ja ehitaksime Eesti nii-öelda selle digi hindamise süsteemi ja kogu selle värgi tiikompi põhiselt. Mm-hmm. Ma võin sellele küsimusele vastata, et jah, ma olen seda meelt ja see ka nii liigub, et täna juba töötatakse selle kallal, et töötatakse välja silla tiikompi juurde veel edukomp. Ehk siis iste liigub sinna tiikompi sisse, õpetaja professionaalse arengu mõttes. Nii et need viiakse jah rohkem kokku. See ongi see, et ma arvan, et vist Eesti on ka kuidagi kaasatud Tallinna. Aga mõtlingi, et mina vaatan nagu, ma praegu ei olnud enam selles rollis, kes ma enne siin esinejana olin. Nüüd ma olen täiesti tavaline õpetaja ja kui ma kuulan, mina siis ka. Mul oleks praegu hetkel juba, ütleme niimoodi, et lastekeeles juhe koos. Mm-hmm. Et enne rääkis keegi Maarjuse mingi tiikkombis, ma pean hakkama ülesand tegema neid pädevusi, hakatakse hindama taseme tööga. Siis tuleb Arja räägib istes, kus ma pean enda haridustehnoloogisi pädevusi. Seal sees oli ka mentimeeter ja nii edasi, nii edasi. Et see on nagu see segaduse koht, mentab jah, mitte mentimeeter, vabandust. Mul juba lähed sõnad sassi, kell on palju ka juba. Aga selles mõttes, et see minu mõelest on see põhiasi, mida me peaksime ikkagi kuidagi moodi ühiselt kokku leppima, et me ei teeks nagu nii palju asju, sest see digimaailm, nagu näete siin tänagi diskussioon on väga terav, et tekitab nii liigi nagu tühjapalt või mitte tühjakohavalt, vabandust, tekitab nagu sellised küsimused, mida me ei oska siin niimoodi kohe vastata. Mm-hmm. Ja kui me toome nagu erinevaid neid strateegilisi raamistikese sisse, siis me tekitame endale lihtsalt veel rohkem küsimusi, kui asi väärt on võib-olla lõppkokkuvõttes. Mm-hmm. Et ma tahan lihtsalt jõuda sinna, aga ma saan aru küll, et see on arenduse küsimus, et me peaks ka Eesti sisalt kokku leppima, millise raamistiku põhjal me siis edast liigume. Nõus, aga mina ei ole sellele küsimusele valmis vastama, sellepärast, et mina olen täpselt samas situatsioonis, koolis, õpetaja, kes peab täpselt samamoodi orienteeruma ja mina lihtsalt avasin seda pilti, mis täna on ja me oleme teinud, jagasin oma kogemust, et me oleme liikunud nagu selles suunas, et kutse standard must be ja kuna seal on iste sees, siis meil on see aluseks. Aga olen täiesti 100% nõus, et... kuulda, et me mõtleme ühte moodi. Ja, ma olen nõus. Ja, seda ma olen ei kuulda. 100% olen nõus. Läks 10 minutit aga. Me oleme koolis väsinud nendest igasugustest. Ja, et see on nagu see ei olegi konkreetselt sinu vastus. Ei ole absoluutselt. Ma siis oponeerin teie nõusolekule omavahel, et selleks, et asjad oleksid lihtsad õpetajatele, kasutajatele, peab olema keegi, kes mõtleb keeruliselt asjad läbi. Kes mõtleb mitmetahuliselt asjad läbi, kes mõtleb mitmete erinevate mudelite kaudu asjad läbi. Et võib-olla selline suur kooslus, see konverents ei ole see koht, kus palju mudeleid välja tuua, aga keegi peab need läbi töötama. Ma olen nõus. Kahe käega poolt ja sellepärast ma räägin, et meil on kuskilt mingi asja nagu kahe vahel silma vahel jätnud, et meil on pandud töörühmad tööle, kes üks liigub ühte rada, teist rada ja siis üritame neid kahte rada kokku panna, kuigi need kaks rongi liigub paralleelselt, et proovige neid kokku panna siis. Ja siis lähme seletama, et need rongid lähevad Aga mul on hea meel, et järgmisena tuleb tegevõpetaja, kes siis, jah, et siis ma arvan, et saab ka veel vastuseid, jah. Nii, kellem küsida. Et küsimus on nagu tuleviku prognooside kohta, et kas ja millal. Et näiteks, et kas, kuna me oleme siin e-taseme tööd ja e-eksamid kõik, et kas siis matemaatikas, ütleme see ruuduline paber ja joonlaud ja sirkel ja need kaovadki ära meil ja see kõik see käekirja õppe ja muu. Et no mõnedes riikides on see juba probleem, ma saan aru, aga just see matemaatilised oskused. Mm-hmm. Et kui meil on e-eksamid, et kas siis tegelikult peabki selle paperi ja kõik need kõrvale heitma mingil hetkel? Nii, mina ei ole tegelikult ministeeriumi inimene. Ja täitsa ma usun, et küsimus on valesse kohta, aga, ma saan aru. Aga ma pean ütlema, et ei, kindlasti mitte, ei tohi kaduda. Ma vaatasin ükskord ühte videot internetis ja see pani ikka väga tõsiselt mõtlema, et arvestades, et ameeriklased on teinud ka väga palju arengu sees olnud selle digiasjadega meist. Ja üks selline tore video oli, et kõigil olid nutitelefonid käes, sõitsid liftiga ülesse ja lift jäi seisma. Ja
nutitelefonid ka ei töötanud ja mõistus oli otsas. Kas ma liigun üles alla, et mis nüüd saab minust? Et see on tõsine mõtlemise koht, et kui me enam oma peaga ei mõtle ja see teatud riikides juba on niimoodi toimunud. Et üldsegi mitte, olen ise ka mõtlenud, et see digiasjadega, et liialdada ei tohi, aga seda meelt ma olen küll õpetajana, ma pean teadma võimalusi. Kui ma ei tea võimalusi, no siis ma ei ole ka 21. sajandi õpetaja. Ma pean õigel ajal oskuslikult õiges kohas teatud asju kasutama. Kuna meil täna keskendume ainult siin digiasjadele, sellepärast on ka nagu võimendunud, aga mis ei tähenda üldse, et ei käi me looduses, ei kirjutame, ei joonista, ei loe, need kõik jäävad. Minu seisukoht on kindlasti see. Nii, Astrid Sildnik, Eesti Õpetajate Liit, kes, noh, ma olen ka nende teemadega päris hästi kursis, kuna olen olnud selles Eesti õpetajate digipädevuste väljatöötamise rühmas, just nimelt selles iste rühmas. Ja tahtsin mõned sõnad selgituseks öelda, et tõepoolest tekib segadused, et iste on ja siis on digkomp ja miks siis õpetajad ei ole digkomp ja miks õpilased ei ole iste. Iste pädevused on rõhutatult pedagoogilised pädevused. Digkomp on ikkagi võrdlemisi selline kasutaja ja tehniliste oskuste keskne. Ja kuna, kui me nüüd vaatame Eesti õpetajate praegust profiili, kes on suures osas saanud oma hariduse siis, kui ei olnud veel ülikoolide õppekavades, IT-aineid, kui seda veel võib-olla ei olnud olemaski. Ja ega ei ole praegugi väga kuulda, et õpetaja hariduses oleks väga põhjalikult tegeldud digipädevuste teemaga, et see on nüüd tasapisi tulnud, siis me ei saa tegelikult praegustelt õpetajatelt nõuda, et nad valdaksid informaatikat põhimõtteliselt. Et sellepärast on rõhuasetus just sellel, kuidas õpetajad saavad õpilasi panna tööd tegema. Võib-olla vahel nad isegi ei oska seda seadet või vidinat piinlikult täpselt käsitleda, aga nad oskavad seda tunnis kasutada niimoodi, et kõigil on sellest kasu. Ja sellepärast on need istepädevused jäänud ka praegu õpetaja kutse standardisse sisse. Mm-hmm. Õpetaja kutse standard läheb 2018. aastal läheb jälle ülevaatamisele ja võib-olla siis lootuses, et õpetajate täiend koolitus on olnud nii tugev, et nende digipädevused on selle ajaga tugevalt tõusnud, siis me saame panna sinna ka digkompi neid elemente rohkem sisse, aga praegu on siiski põhiline see, et õpilased oleksid digipädevalt juhendatud ja ka õpetajad ei oleks ennast lõhki ravelnud nende digipädevuste omandamisega. Aitäh! Aitäh, Astrid! Et olen täiesti nõus, et haridustehnoloogilised pädevused on pedagoogilised, et digkomp on üldised tehnilised oskused. Väga vahva! Saime ka sellele lõpuks lahenduse. Ma tahaksin, Varje, veel sinu käest ühe küsimuse küsida, et me keskendusime nüüd hästi palju neile mudelitele, aga sama esinemises tõid välja ühe sellise koha, mis panni natukene mõtlema. Et sa mainis, et kui sa tahad olla tänapäeval siis muutunud õpikäsituses tugev õpetaja ja seda kõik oma õppeprotsessi rakendada, et see võtab meeletult aega. Ja astusin mina nüüd, ütleme, koolijuhi rolli, kes ütleb, oi jaa, aga sa nüüd täna ühe korra või ütleme, tänaseks tunniks nädala aega valmista siis seda tundi ette, nüüd sa saad seda 10 aastat kasutada. Ja nüüd ma astusin õpetaja rolli ja mõtlesin, kui ma pean igaks tunniks nii palju ette valmistama, kas ma tahangi seda kasutusse võtta? Lohuta meid natukene. Ma tahan öelda seda, et muutunud õpikäsitust ei saa rakendada ka iga tund, et olgem ausad, et kui ma pean paleigis 7-8-6 tundi ainult muutunud õpikäsitust rakendama, siis ma olen õhtuks laip.
et see on jälle see koht, et kuidas koolis kokku lepitakse, aga eesmärk on ju see, et me kasvatame sellist kodaniku, kes tulevikus tuleb ka iseseisvalt õppimisega toime, et me anname neid juhiseid, kuidas ta iseseisvalt õppida saab, et see on nagu see eesmärk, mitte ei ole ütlen nii, et lehekül 32 võtta lahti see harjutus ja tee seda, et siis ei ole seda õpetajat elus ja kõik muutub väga kiiresti, et ta oleks selleks valmis. Ja ma arvan, et meie oleme ju haridustehnoloogidega väga kasvanud selles, kuigi me omal ajal koolis ju seda ei õppinud, aga tänu nendele arendustele siin oleme ju kasvanud, et kui meil midagi on vaja, me kasutame võrgustiku võimalusi, seda ühisteadmust ära. Teine on see, et me otsime kohe, me teame, kust otsida, kust saada lahendusi. Me oleme juba iseseisvad õppijad, aga meie koolis õpilased veel seda ei ole, et me peame seda nendes õpetama ja ka muidu ei tulegi ikka trillides ja harjutades. Aga mitte ei pea seda iga tund kindlasti tegema. Ja ei ole ka see lahendus, et kui ma teen ükskord valmis, siis 10 aastat kasutan? Ei, mul on juba siis võib-olla neid vahendeid pole enam ammu olemas, mida ma kasutasin. Ma pean ju siis otsima uued ja aeg läheb edasi ja on uued trendid. Me ju kõik leigume trendidega kaasa, tahame uhkeid seelikuid ja kleite sama ka digividinate ja vahenditega, et kaasaegsematega tulevad kaasaegsemad nutiseadmed, siis sellele sobivad need vahendid paremad. See liigub kõik areneb.